Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadauhr oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopada oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopada sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Mahs, mahs. Nan pilen ni, mie kisehn nin pahn takai kitail patohwan sokalei. Re kin mihmi nan pillap, kapin ni, pilen ni, pahn kin ni menseng, re soisoiehla nan dowen ni, kohla laidi kan arail mwahmw. Pwurodo, pil soisoidahla. Lel wasa kis re kin kousoan ie. Aden wasao, paipalap. Wasao sapwen sowi lapalap. Ahpw mi nan kahpw, nan mi pohn pillepen kepin ni. Ih arail doadoahk. Menseng soutik pwurodo, menseng soutik pwurodo. Ehu pak, ehu mensengo, re sohte pahn laid, pwe mwahmwto. Re mwomwohd pwurehng kukih kan arail mwahmw. A inahs, a tohn ko, a tohn soun kawado. Inahs. Wahda nah serio kohla duhp nan lepin pil rotorot ieu. Pihlo me loal, rotorot. E duduhp nah serio, nah serio pouda ahpw werwer. Werwer ah sokalei ko, katairongkihda. A emen sokaleio, ser, kitail katapwuredilahng takaio pohn seri katakatairongo pwe dehr katairong. Menseng koaros inahs pahn wahla duhp. Ahpw wie werwer, a re pokonpene irail siken lapalapen takaio. Ngiringirsek kohdihla. A inahs rongada, ese me sokalei ko, ahpw koasoia, kumwail kilang, sinonin pahn takai kei kumwail en. Ma takaio pahn pwupwudi pohn, takai en pwupwudi pohn nei serio, I pahn kemehkimwailla koaros. Takaio lelehr pohn koilen pihlo, re tangpenehte utungada takaio. Ih uwen silepin takai kan me re utungkihda takaio. Komw pahn ketila rahnwet, takaio konehng en pwupwudihdo nan pilo. Ahpw e sohte pwupwudihdo pwe sinonin pahn takai ko, re me pil manaman. Re kauwadahte kisin takai ko, kairakodo. Ih wasao me adaneki takain sokalei. Lel rahnwet, tangka kin kohla pad sakau wasao, a re kin nda, I pahn kolahng sar sakau takain sokalei. Mie takai riau. Ehu takaio me pahn angi, re nda takain kalimwid. Kalimwid sin mahn kis me mwomwen pwehk ahpw kidikidik. Ih wasa kalimwid en nan pillepen kepin ni pwon kin koukousoan ie. kaidahla ah takain sokolei. Irail utungada onek, irail pwurpeseng. Irail kohdihdo, pil mwamwaid, rongorong liho solahr nsensuwed. A re pil pwurala paipalap, pil kommoal. Ih onin pahn takai ko kin wia rahn koaros. Ih uwen silepin sei met. Inahs kereniong kemehla pwihn sokolaio. Kahrehda wasao takaio adanekihla takain sokolei. Dohng sadak lapala kei me powe sohte kak rohkidihla manaman en sinani ko. Kitail anahne kamehlele me uhdahn kawahu manaman en soahng pwukat me. A iei met sei me I pil ehukihong kitail rahnwet. Sei pwoat rorowei. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.